Kristín, hreinn úrslita leikur á móti Dönum á morgun, verður það ekki svakalegur leikur? Jó, mjög spennandi leikur og ég bara tilbúin í það verkefni að spila hreinan úrslita leik við Dani. Gerðum það til dæmis í fyrra í U15 sem var mjög hörku leikur, bara mjög spenntur fyrir leiknum. Svíarnir, þeir voru auðveld bráð hérna í dag, þeir afgreiddu bara nokkuð snemma og nokkuð þægilega eða ekki? Jó, við vorum í smábasliða í fyrra hálfleik, spilum ekki okkar leik þar og en síðan í seinna hálfleik þá byrjuðu að spila okkar leik og þá bara byrjaði allt að klikka, allt og ný. Undirbúningurinn hann hefst væntanlega bara núna fyrir úrslita leikinn á móti Dönum. Hverju eigum við vona á þar? Hvað eru Danirnir að fara að gera? Þeir eru með mjög stóra leikmenn, þrá yfir 2 metra og við erum bara að boxa út og vera sterkir innan og íta þeim út í teignum. Þið voru svolítið að gleyma því hérna í dag, það verður nú ekki búið á morgun þá. Við ætlum að læra þessum mistökum í dag, það er málið. Góða skemmtun í úrslitum á morgun. Takk hjá að vera það.